Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар иаҵагылаз иреиуоуп Кәтолаа рыҷкәынцәа. Дара апартизантә гәыԥ еиҿкааны ахырӷәӷәарҭа ааныркылеит ақыҭа уахьналало. Ирымаз абџьар шырацәамызгьы, ирылшоз зегь ҟарҵон, аӷа ирҭоз аахагьы маҷмызт. Раԥхьатәи амшқәа рзы агәыԥ еиднакылоз 15-ҩык ракәын. Аамҭа цацыԥхьаӡа агәыԥ аилазаара хаҭәаауан. Имаҷҩым атәым қыҭақәа рҟынтәи иалалозгьы. Ахыԥхьаӡара еиҳахон аибашьцәа ирымаз абџьар. Убри изы аҭагылазаашьа аан, дара абра, нас, ижәбоит, асопка Лабра иқәтәан, дара аҳаракыраҿы иқәтәан, аерманцәа рдиванқәа ирымаз зегьы-зегьы акоп акәаҿ иҭаргылан, абџьар усгьы ирыман, убраантәи иаҟәымҵӡакәан абрахь иаҳгәыдырҵон. Лабра дара иртәын, астратегиа, атактика ишаҳәо ала, алиниа фронта ириашатәын. Дельфинаа хәыҷык инаскьар акәын, алиниа фронта дыриашарц, аха дара метракгьы абра Дельфинаа ҳхьаҵӡом ҳәа абас игылан, аибашьра нҵәаанӡа рыԥсадгьыл аҿаԥхьа руал ирыхәҭаз нарыгӡеит. Агәыԥ Дельфин алахәын Мрагыларатәи афронт аҟны аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа жәпакы. Аибашьра адәаҿы иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Жәабран 25 1993 шықәса рзы аӷацәа Мрагыларатәи афронт иахьаҵанакуаз ахырхарҭақәа зегь рыла мҽхакы ҭбаала ажәылара мҩаԥыргеит. Хаха-хымш ицон аиҿахысрақәа. Аԥсуа еибашьцәа ирылшеит рхырӷәӷәарҭақәа рыхьчара. Аӷацәа ирҭахыз рзынамыгӡеит, ақыҭа изаламлаӡеит. Убри аҽны ара мацара акәӡамызт, афронт зегьы рҟын ажәылара ӷәӷәа ыҟан. Ҳашьҭахьҟа Наӷбоу аганахь итәақәаз аҷкәынцәа ҳлымҳа ишаҳауаз иҳаҩсит, абра ҳпозициа аҩсын Чаарқыҭҟа инаскьеит. Нас ишҳаҳауаз хәыҷы-хәыҷла иааскьарго ҳаиҟарахеит ара. Урҭ иагьрыхьӡан, ирышьҭалан ицаны рмашьынагь рымырхит излааз. Арагь нас ауаагь маҷын, ҳазлахысуазгьы маҷын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Русик Чагәаа Тҟәарчалынтә иакәу, Ҷлоунтә иакәу, авелосипед арама иақәҿаҳәаны снариад ссырак ааигеит, акы заҵәык. Ирыманы иҟамызт уаҳа излахысуаз. Аиеи, атанкгьы алалеит, егьит, аха нас ишырҳәаз еиԥш иԥхьан инкылан атанкгьы, амина иахаԥжәаз атанкқәа рацәоуп, ҳакопқәа еицалеит дара. Аӡы ҭан, нас, уажәы иахьа амра ԥхоит, аха усҟан асы уны ишьҭан, адгьыл амца ацрарҵеит, абас абра аҷкәынцәа рзеимаақәа зшьаӡамкәан, ршьапқәа ҟаԥшь-ҟаԥшьӡа, хымшла иҭәатәаз аҷкәынцәоуп, аимаа рымаӡамызт. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, жәабран 25 аҽны Кәтол ақыҭа уахьналало, иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟаҿы имҩаԥган амитинг. Уи алахәын аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Абаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иргәаладыршәеит иҭахаз афырхацәа. Убри аахижьҭеи абар уажәшьҭа 30 шықәса ҵит, иагхаз рацәахеит, уи ашьҭахь иҭахаз ҟалеит. Чымазарыла ицаз рацәоуп. Ҳахьаазаалакгьы есқьынгьы 25 рзы абра ҳаиқәшәалоит Кәтол. Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирыԥхьеит аибашьраан еицырдыруа аԥсуа поет Борис Гәыргәлиа ииҩыз ажәеинраалақәа. Еибашьроуп, гәаҟроуп, амца кашуеит, сқыҭа ԥшӡа гәаҟуеит, зегь бомба хаԥжәоит, ихадароу сыжәлар қәԥоит, ргәы ԥжәоит. Аибашьра еилгеижьҭеи сынтәа 30 шыҵуагьы, аветеранцәа ирхашҭуам ирывыршьааз рҩызцәа. Егьа аамҭа царгьы, аԥсуа еибашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы иаанхоит изызҳауа абиԥара рзы. Алиас Корсаиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.